Pemirsa, puluhan rumah di Tulung Agung, Jawa Timur rusak diterjang angin kencang. Beberapa di antaranya rusak berat akibat tertimpa pohon tumbang. Sekitar 80 rumah rusak akibat musibah angin kencang ini. Angin kencang tersebar di 6 desa di 4 kecamatan. Dari hasil pendataan BPBD Tulung Agung, rumah yang terdampak hampir seluruhnya mengalami kerusakan pada bagian atap. Namun beberapa di antaranya mengalami kerusakan parah akibat tertimpa pohon tumbang. Tim BPBD Tulung Agung bersama warga bergotong royong untuk membersihkan material pohon yang menimpa rumah warga. Beruntung bencana hidrometeorologi ini tidak menimbulkan korban jiwa maupun luka. Warga dihimbau untuk meningkatkan kewaspadaan karena cuaca ekstrim masih berpotensi terjadi beberapa hari ke depan. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.